Экии, эргим эш-өөр, республика хүнү-биле изиг байыр. Мен ам улуг улус хүрежи көөр дээш бар чыдыр мен. Бо чылын кым шүглүвүнер ирги? Чаа, Наадым хүрежи-даа төндү, Моңгуш Айдың-даа шүүлдү. Эрхей Айдың моол мөгени база октап каан, амылаштыр чаан мөге болган. Ынчангаш шуптуңарга ам база катап изиг байыр, республика хүнү-биле. Чоокта чедип ол стадион толдуруп олуртпас, чаа чалгаан эвес. Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Саая Айдемир сес шыырак хонуң аразында бүзүрелдии берген Тыва Республиканың Начын мөгези деп атка төлептиг болган-дыр. Байырдан чедирер, чонум, байырдан чедирер, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези. База бир солун таварылга: Барыын-Хемчик кожууннуң мөгелериниң аразындан Мистолчу Александр деп күрүнениң начын аъттың мөгезиниң соонда 30 ажыг чыл болганда бир дугаар Барыын-Хемчик кожуундан күрүне аъттыг мөге, Начын мөге болуп. Байырдан чедирер, чонум. Саая Айдемир Тыва Республиканың Начын мөгези атка төлептиг болза, бо стадионнуң удуртукчулары база ажылчыннарының мурнундан болгаш силерден черле улуу-биле дилеп турар бис. Орган черивисти черле арыг-силиг ап көрээңер, чонум, ырак-чооктан келген чонувус бисти болза магадазын, бисти болза сонуургап көрзүн, мында болза черле кайыын-даа хөй санныг аалчылар чедип келген. Ынчангаш черле боттарывыстың чурумувусту көргүзүп, бок-сагывысты черле бодувус тудуп алгаш, силерден улуу-биле дилеп тур бис. Четтирдивис улуу-биле. Мөгелерни эки деткиир болза эки-дир, чонум, эки деткиир. Чаа, болду. Арзылаң удурланыкчы күдүк-даа бар гына ажылдаар октаан мында Тыва Республиканың арзылаң мөгези Айдың Монгуш, Улуг-Хем кожуун. Республика хүнү болгаш Наадымга тураскааткан республиканың 256 шилиндек мөгелериниң аразындан бирги, ийиги черже хүрежир эргени Тыва Республиканың арзылаң мөгези, Улуг-Хем кожууннуң төлээзи Айдың Монгуш чедип алган-дыр, адыштан тускап байырдан дээдилеп тур. Тыва Республиканың Чаан мөгези деп күндү тапкан мөректиг болур. Шүүлген мөге Айдың Монгуш, үжүүрлешкен мөге Ооржак Начын-Мерген, Сүт-Хөл кожуун.